Luka bung 10. Nungzui 70-te sawlkhiakna. Huai khitin Toupan midang 70 a sep a, a paina ding khoteng leh munteng ah ama ah nihnihin a sawl hi. A kiang uah, Buh lak ding a tam mahmah a, himahleh a semte a tawm uh. Huchiin a buh la dinga sem dingte sawl dingin buh neipa kiangah ngen un. Pai un, ngai un, ngehon laka belamnou bangin ka hon sawl ahi. Dangka ip, kawlzal leh khedap tawi kei unla, lampi ah kuamah chibai buk kei un. Huan inn na lut peuh uah a masapenin, 'Hiai inn ah khamuanna tung hen,' chi un. Huai inn a khamuanna ta a om leh na khamuan thu uh a tungah om dinga, a om kei leh na kiang uah a hong kik nawn ding hi. Huan inn ah tungin om nilouh unla, a hon piak peuh uh nein dawn un. Na semmi loh mutak ahi. Inn teng ah ban khoh kei un. Huan khua na lutna peuh uah hon kipahpih uleh, hon lui peuh uh na ne ding ua, huaia damlou omte leng na hihdam ding ua, a kiang uah, 'Pathian lalgam na kiang uah hong tungta,' na chi ding uhi uh. Khua na lutna peuh uah hon kipahpih kei uleh a kongzing uah pai khia unla, na kholeivui uh ka khepek ua, bangteng na tung uah tat siang unge, himahleh Pathian lalgam a hong naita chih thei un, na chi ding uhi. Kon hilh ahi, huai ni chiangin huai khuate thuak sangin Sodom khua thuak ding a dan a om zaw ding hi. Kisik nuamlou khopite, Korazin, na tung a gik e, Bethsaida, na tung a gik e. Noumau a thillamdang kihihte, Tura leh Sidon a hileh sai-ip puan a silh a, vut lak a tu a, a kisik khin tham ding uh. Himahleh thukhen ni chiangin nou thuak sangin Tura leh Sidon khua thuak ding a dan a om zaw ding. Huan nang Capernaum, van tan ah tawisangin na om a, misi khua a sawnkhiak a om ding na hi. Kuapeuh na thu uh ngaikhia, keimah thu ngaikhia ahi a, kuapeuh nou hon deih lou, kei hon deih lou ahi. Kuapeuh nou hon ngailou, kei hon ngailou ahi a, kuapeuh kei hon ngailou tuh hon sawlpa ngailou ahi, a chi hi. 70-te kik nawnna. Huan 70-te kipak takin a hong kik nawn ua, Toupa, dawite nangawn na min ziakin ka thu thu un a om uh, a chi hi uhi. Aman a kiang uah, Khophia bangin van akipan Setan hong kia ka mu hi. Ngai un, gulte, aikamte sikden thu leh melma thiltheihna tengteng tunga thuneihna ka hon pia ahi. Bangmahin a hon hih na kei hial ding. Himahleh dawite na thu thu ua a om ziak un kipak kei un, vana na min uh gelh ahih ziakin kipak zaw un, a chi hi. Jesu kipahthugenna. Huai laitakin Jesu Kha Siangthou in a kipak mahmah a, Pa aw, lei leh van Toupa, nang mipil leh mi bengvakte kiangah hiai thu na im a, nungakte, naungekte kianga na than ziakin ka hon phat hi. Ahi Pa, huchibang hih nang ngaihin a hoih hi. Ka Pan bangkim a hon kemsak a, Tapa kua ahia, Pa lou ngal kuamahin a thei kei. Pa leng kua ahia, Tapa leh a kiang ua Tapa in a theihsak nopnate kia lou ngal kuamahin a thei kei, a chi hi. Huan nungzuite lam a nga a, a simin, Na thil muhte uh a mu mitte a hampha e, kon chi ahi. Zawlnei tampi leh kumpipa tampiten leng na thil muhte uh muh a kilawp gige ua, himahleh a mu kei uh. Bil a na zakte uh leng a zak kilawp thei mahmah ua, himahleh a za kei uh, a chi hi. Samari mihoih gentehna. Huan ngai un, dan thei mi Kua hiam a ding a, amah a ze-etna dingin, sinsakpa tangtawn hinna neihna dingin bang ka hih dia, a chi. Aman a kiangah, Dan laibu ah bang gelh ahia, bangchiin na sim a, a chi hi. Huan aman, Toupa na Pathian na lungtang tengtengin, na kha tengteng, na hatna tengtengin, na lungsim tengtengin na it ding ahi. Nangmah na ki-it bangin na inveng na it ding a chih, ahi chih, chiin a dawng hi. Huan aman a kiangah, Na dawng dik hi, huchiin hih lechin na hing ding, a chi hi. Aman bel kisiam tansak utin Jesu kiangah, Ahihleh ka inveng kua ahia, a chi hi. Jesu'n a dawng a, Kua hiam Jerusalem akipan Jericho a hoh suk a, suamhatte a tuak hi. Amau a puansilh a suahsak vek ua, a vua ua, si dektakin a paisan ta uhi. Huan lampi ah siampu kua hiam a va pai suk a, a muh takin lampi sik leh lamah a pel maimah hi. Huan huchibang mahin Levi chimi khat leng huai mun a hong tung a, a muh takin lampi sik leh lam ah a pel maimah hi. Himahleh Samaria gam a mi kua hiam zin pai lai a omna a hong tung a, a muh takin a lainat mahmah a, a kiangah a va hoh a, a liamnate thau leh uain a buak a, a tuam a, amah gan tungah a tuangsak a, khualbuk ah a paipih a, a kem ta hi. Huan a zingin makhai nih a suahkhia a, khualbuk kempa kiangah a pia a, amah, Na kem inla, hiai ban a na zat teng ka hong kik nawn chiangin ka hon den ding, a chi hi. Huai mi thumte lakah suamhat tuakpa adingin invengte hi pen kua hiin na gingta a, a chi hi. Aman, Huai a tunga zahngai suahpa, a chi hi. Jesu'n a kiangah, Nang leng huai mah bangin va hih in, a chi hi. Martha leh Mari. Huan a zin kawm un khua khat a lut ua, numei khat min Martha in ana zin tun hi. Huan huai minu sanggam numei khat a nei a, a min Mari ahi. Huai minu Toupa khe bulah a tu a, a thu a ngaikhia hi. Martha in bel na semin a buai mahmah a, huchiin a kiangah, Hong pai in, Toupa, ka sanggamnu'n kei kia na sem dinga hon khiat khawksa lou na hi maw, hon huh dingin sawl in, a chi hi. Toupan, Martha, Martha, thil tampi na ngaihtuah a, buai ni ve, thil khat kia a kul hi. Mari in tan hoih a tel a, huai laksak ding ahi kei, chiin a dawng hi.